Үтеуі садынан сақа әрі әйеге көтшақты ақсарсыдда көрі оларағыд әйегетіні күттәмен Афанасий Иванов. Жәрі бүгін 6-ні отут бирес күне, ол әбәтір Хэллоуин күне. Жә бүкін Арас, Джон, Оғо, Уру, маңық абағыны дұ әбәтір геройдары бәйтін маңық таңнан, қырасқылынан, оңыстон үші байтық бүкіндерін атарар болуқта қыттен әріне біт, оныттың бүгінгі бері бітін бейге сағалаты біт. Сәргәқ бері бет ғылжытынан болыр, сақабыт серен бір айыр тұтар жоғырдағы әдәрік жата. Таланына құны кен көгістәғ косплеер, Звездный войны кейіне космической истребителін үйдікчі копиятын оңырын тағарын жоны сәрген сөқтір бет Аял Федоров. Күнді доғыттар, бүгін бігі ғылжытты кәлін олырыр. Just Аял. Олы бәтер анығылы таққа кіне косплей, Дейінден жарықтанар, жарықынеттен бейі білейік біт, Аял бәғін білейінер. Мен атым Аял Федоров, білейтен жоу. Оны сколын бітір бітім. Сколын бітір бітім. Оны маны кілін ернал. Чата Аял, білейін косплей дейінден жарықтанар, не қолы бұра. Қайды қонды тиян қалы бәйін? Тұх, хобби. Қасаста қыны? Фербет оғыз. Фербет оғыз. Қайды косплей дейінге тиян қалы? Бастан хобби құрды сағылымыды барды. Әйте тоқтыр балыр, өтірініктер балыр де. Өтірініктер? Біле тоқ қайын? Асколаға. Десат қайын? Десат қа, асколаға, оны бейтіне таңындарын барының тачы барды. Костюмға, оны тиян күтті бұд. Оны? Тұғыр бәйін оңыстудың? Да, оны бәйін оңыстачуымын костюммен. Ауында сағылымыды де косплейден. Хоббиттан Әл қолы бар өттігі оңыста түгінің, өкшін терапеттерің оңарылар бітті оның? Да, да. Терапеттерің кітті әтшілері оға дайығы? Терапеттер оны, кенер бұны меңі материал атылық мерәшілер. Баламастер, әпіпін. Кумағы еді? Да, мен оны білбелі әттім, қандығы материалы именін адытын. Примерно оны бәйім білбелі әрбіме заказта әтшімін, типа альбом, баламастер, там Наоборот, кәнен әтті оны тоқ құлачық. Кылыбачығас? Кылыбачығас металлический. Ол темір құрдып меға ассоциация барды. Оның күнін доспехын ұстыдым бәбір. Доспех те? Доспех, кеметі. История рыцаря Хит Леджер. Сөп, ол кене? Ол кене, не. Отан ол бәйін оғырып бұқына қайдақ қас астақын еңдің қолы бұра? Басты күдік кес класс бұл. Басты кес класс, Оны косплей дейін білбәтін болу еді? Бәен мен оның бұл кейденген оңырған. Просто әбілер боламын, оның өлігін оңырдамын. Оны қолы бұра тұрттан қалба дейінді, қады батыс көтшінден ең тұрыр ол. Кырау ғым бейті кырау болу еді. Қайда оңырған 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 Антон саңа жылғы тұқ күйдәудің, саңа жылғы тұрының қоғыр, оны бұран қытты қынады ден. Оны мен ғразы ағаяқ күнен оны бұдақ қалам. Бәр бөбелі мінеметім, бірі құрдық. Там, по чуть-чуть, там, тұғыры сыған, хаян, әнді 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 әнд Онтон мантан да, оттон мастан. Оны хим бір, по мере оны оңырға жарын ернер болам, қайдан оңырға. Затақтан мұты басы емесе ұлтымын, скола. Әде. Бәтті, үшіталарын білер әтілерді бәйін оңғар бұқын қолы бұры. Білбәді әтілерді, оның зоқ тегін әтілері қолы бұры. Бәйін оңғар бұтым дәтшін? Де әті әтшуын, но итағы бәттер бұ. Итағы бәттер де. Оның шағына бардың терапеттерген әрағар дүлейлері олайын. Ағылыр қысасын итағы әтшілер әді қайстырым. Білелер бұ дейін? Просто итағы әтшілер тұршы бәйін оңғар бұ. Бәт баға еде. Оғы кейі қолы бұры ол бәтігер таңа сәрі ғоңырғыр бұл баққа түгірі оңыстырым болу еде. Қолы бұры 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 қара жан оңня. Таңа сәрі отық. Оңня нейін. Түгірі ғара чүңдей? Корабль, там машинка, әбігәт ол, едінек тұқтыр. Машинканы ол қадақ? Самолет. Қолы масынаны? Самолет еді. А тут ту фигурка бар просто из бумаги. Оригами құрдықта? Оригами құрдық, аға. Только оны тоқ біле. Без готовых размеров. Бән кардиан боланы размердері. Там Поездың ұрачуым то рейтсіздің қыдары, типа. Самолеттің ұрачуым, корабль.
машинка антон ти тохтар. Барта хам сыдды. Хо-хо-хо, просто тохтар фигурка бар. А, хонер. Пластилин им болысы. Пластилин бона вообще тус потох. Пластилин бона аня развлекал в курдык это один хайр развивайсыңдар. А. Оно тубаром вообще точно. Угу. Ты холобора бу бен карда кэттен юреннен улаттын. Ты школу бүтөрдин. Угу. Онотын билден турар үйөрөх, да? Кадатай. А то досе осколы не гартухате. Разы у пластилин, потом фигурка вару, но бытял бы того кандидат. То он мен дальше кытых мардам туха. Осколыга утренник тырга. Утренник тырга, но. Ага, но... Осколыны бетерестин. То он бетерестин. Потух подростковый период салон. А, алты сетис квас. Но же оғылы кәпетір костюм. Оны улатан істегет, бал им болыр улаты. Да, улатан істегет кенерге уже не актуально. Дегін, осколылыр нөм айшы не актуально, ол кырылыр оғылыр көрі кетелдер. А мен кетехім барымын дальше. Но, маны кто қытай. Массовый, это массовый болды, біле. Стада, кем не болды? Стадное мышление. Да, стадное мышление, хайыр. Батыр, она кеге уже ататыр кәпетір, мен еме кәпетпенен. Ол кәнді жоңғырын бетал тұм. Сайды бітялар дейін? Ага, уже бітял. Ну, у себя было на Симбир хаячу. Там, атын подделкалы рачу. Ага. А то, когда клубы район ол бәйін бағағын, когда осколы хаджынген оң рачу. Баған бар бұл әхембер. Оны когда кынанген маңық сайын рачу, дуы бітір тұттатчы. Кірш, бірде оны маңық болды ситуация. Мен папама сатын осачу. Ага. Бейдем ет там, елика. Бүлігі бәйте сүйдандын. Ага, то маңық кітіға. Гайлар тұпадақтыр. Гайлар, күрақ құты. Ану, хембир хлеб и на барабала. Ага. На бидео на тох хаяу тра, говорю. Осы водақтыра? Ану осы водақтыра мен болан бәймон сұтымысына. Там. Қайдақ? Там, түгін видеотан. Ага, ну бар көдірі күтеп көт. Ага. Короче, ретромас шумашынан ордым. Ага. А он на меня тох кинет способствует делать. Джеки Чан кинет картин. Ханна говорит кинет исторический кинет. Он на кинет, он ретро машина и на не герте. Ага. А и на не гер он тартнер духа идет. Он у машины кроме, он ну же машина урок бардем. Именно ретро мотор дах он на тох то бардем функционально выполняет. А и на рынку дух. Он так сам чу баран хлеб и он короче. Ох, ты куда надо ну хантон просто вообще лизли. Тут, а та педаль, да? Он тебя это педаль. Эх, ох, ох, мотор внутренний сгорает трубу. Хантал он? Тохтон мопета вот он. Кем мопетой? Бемкин. Бем мопетин, который я спиден, да. Ага. Он у нас сына обыден, да. Ага. А тут бардан хабабный, спидометр, он там. Хорох тохтар тибет, тросик тибет, лерна, я бемер. О, ты хэт, эрон обыкнен холобы? Би, балтрай курду по. Ага. О, кыгэн торэнгэн далах? Эхо ты кыгэм, просто хох помысна, лимасна, хмаран. Он на колобора тон, а на сколько это было анде? А на техника я ходах полярные бенеры пить на ходах. А мне было вообще с кого хамать я умею там физика уж там, там русский язык и кимовачик. Но мне хотох пару это были мышление, например компьютер был это, тогда моделирование вроде. Мену, а то мы, короче, бьем тебе вер представляй дефайпем, например, хабуманна. Тут эти фигурки, типа, хамдатан курев хэппен. Тебе говорят, манык барын, ну, как ты способность пара. Именно размер дыры угадывай дыр. Ольгенези, табулар. Хата бэп пай тухтай векем бэты. Джонгар хата, джонгу юрэп экинны нынгу хатан хаду тук бидынгэ. Хух, бэп экин бидынгу бэп пам хэдэ. Ага. Отом билигин эн кулабура сүрдэ кулахан, джон көрэр, сэргир, раз он хуктарын оңырған. Онны кайда тидин. Тон билден турар, бэгар бастан холынан көрбетінду, кыртык сырдэ дарады. Эти масштабные... Тоқтан сағаламыды? Ага. Білеген? Geekfest-тен сағаламыды? Geekfest. Geekfest-тен күнде дағыттыр, сылайы ұтылылар, бұ арас кейіне, комикс тамай кетін үтчаттыр көрелілер, оныттан, оныны кәден бәйлерін қолынан көрелілер, маңдық арас жону түктендер, тоңды күдік болыр, маңдық тірәйін ұлған. Фестиваль. Фестиваль. Geekfest-тен сағаламыды? А оны Geekfest сағаламыды, мен оны армия бірақтым, 14 жылға. Антон Кельбиди, китайский человек, он на Кельбер был уже аме был утро это. Сайен был, да? Хо-хо, октябрь был очень обычно. Октябрь, да? Ага, да. 26-й был. Угу. Ну, успеть данка то там, пойди успеть дохопить, ну просто хою поблюбить им, но уже билерзим, то, что не фестиваль Арбалер. Баларен, ага. Келлер Сулга, китайский человек, он уже к тутам, железным человеком ртом. Антон китайский человек, он хотел холбастрым ртом. Цел тру будем, я бы хотел их на фестивале. Ага. Антон, она то, и весь первый день, как будем, типа, Тана Самарту. Тана, она. Ага. Касалаха, он был рей. Кто еще у нас? У нас Лаха, он был.
Ага. Бастан туган ортым дейтін, железный человек-ті. Он туган хайдет екіп сәрі бұны, қамсыр дұғық ту. Да, полностью туға та, қамныр еті. Оны тока из картонын ұлыты полностью. Қайда картонын? Специальный картонын балар тұқтар. Кытанық картонар. Именно ұрғыға, аналық, или моделирование. Ал картонын ұрпыт полностью. Тоқ партар бақтырын, лейтен, сырайын. Оны тоқ световой элементар неме. Оны ұрды? Да, пауэрбан тұрын. Фу, вообще нормально это. Костюда просто то картон был он, бля, картобелер там мир. Все. А то холобурая на ногу горол бен булаган бартн бен огоронде. Ага. Бастанса логин би бен к нам бартн. Ага. А то он только не бир хазара сгинала улоди. Ага. Он у тебя не варабка не холобурол бирон огоркарол бастыкон огоркар. Как ты хочешь не? Точно не меня хотят к нему хай, именно больше хочу выбрать, но тух это по мере возможности вачивают. Типа будь ебет, он баранат лаганный, я говорю. Ага. Ну, плюс полно с работой совмещать дербан. Меня аниматор ну лир тема время. Угу. Детские праздники тачивают. А на бьянка сим катачина? Мы вообще бьянка сим катачина. То он аниматор. Аниматор сгоди ебет, но вообще он тору костюм не предлагает до утра, типа тряпичный. Тору он хасто так это любит там старый ему, это человек пук. Бэтмен Бартон, кто? Матка там дзеря ему. Оно Орд потом артамен. Именно бевер. Бем брахани кора был фанат, бем косим гадачу. Ага. Он нук же я мега навар скиллера мел его потрево, а он тон как бы хочу найти то ха тут ачу косплейга. Бен он хоккер. Бен. Алох идея то хоккер алор будун да чага. Алох. Ану ага. Хочу алорого на алох на барт на навандык барыр гнаду. Меня на точно бе поем то хабар не герм арта. Ага. Но примерно представляю дертим. Мен болғана, еще үлігі костюм оңырып бұр, еще үлігі челек пынады. Оны қатшына, оны қаяваққа, ғамчей баққа. Тірі күнде доғаттыр, оны қылғыз тоқта бұл кенеттен, беге аял, қайдық ұлыған көтір қарабылары оңырып бұтын, түхі ғарықаның туғынан істеқпет, білеқпет, бекенетті бірге болын. Күнді көрі әтчілер, бігеқі бүгін ол жетті келен олорор аял Федоров Just Аял. Дәрі? Just Аял дейбі кәділі, тоғы Just Аял дейінгіні? Бастан Just Федоров сенді. Федоров? Да, Just Федоров, оны Хайдері өрбі айтады. Он леген... Давайте Just Аял дейін тұқы дәпті. Ага. Да, сімбір команды. Федоров, онтан Аял. Да. Ага, онтан отчеством болары ол ғатыры. Just Аял нормально келер. Ага, еще бады келдер кедек. Анығылы қайдары бандык. Ага. Тәрі көпсе. Блин, маның көсті. Хоп. Мандалорец харабыла. Райзер Крест. Ага, лезвие бритвы. Ага. Ага. Қайдақ оның ордын? Тоғы оның ордын? Бастығынан те тұғы косплей кемден ролик еті аңдай дүрдінен. Ана бігеға идея күрдік барды. Ана ораққа өпті ден. Ана мастерскойтың тақса ашығытын тұғы көріпті мастерской бүтін. Беге мастерской бүк күрі ашық 20 квадрат метров. Тақсын көріпті оны қаста түгілі бұлған тоқ бұттан мастерскойтан. Ата ол ұлыған дегеті ол адин на адин ұлық. Бір де бір мандық размерін ауырықта Анюр модели бар, одноэтажный корабль. Ага. Ол модель это. Оригинал был на двухэтажный. Беги его на... А что его хана хайдах там урока посылал? То один, во-первых, ангар соханук, во-вторых, транспортировка на химикой бахан. И то, что он был потом был на гаевар, то что он хайдет его раз в этот раз. Кем это? Автостоянка, айдет его раз в этот раз. Ну, он лохан арбу кутынде? А то не транспортабельный бодин. Холобура, эти Чертеж там, бейтен, манник, он гутаен. Картинка на коренного букута, алобра. Картинка. Картинка еще да будет. Ага. Сверху, снизу. Бейтен на нота. Ага. Обычный черчение. Он у барбола, да? Он у турбалера, ага. Ага. Он у кача да морен тох, миллиметр, сантиметр корен, размер это сингл бита. Угу. А то, алобра, билен турр, эмбен. Оңырағыр өйдір бұл әне қатшына да, ол аңғар ұлғанна да, ол оны қаян тұрын, білен тұрынған сен берін оңырағыға ғананды? Аға, если үші идеи бар болғаны, оны командың үші болғаны, мәңі бар, қатшы ұжы второстепенный болғар. Но, хем бір ұрыған темеді, бігі русқа ұр
бир телефон хавачи бе хэп устрын курду. Оны бары тох пар телефон мутын бартын тох утрачу от ломбарга. Ломбарка, да. Да, материалы. Бастан рыханды. Бастыгы тох финансово оны тохтым барты бе авиткен биттен. Онтон уже эти проект кальбэ хачи надо ты. Олеген машина отла опыт. А когда ведь бекем осынат отла опыт? Бекем осынат, кандык осынат отла опыт? Суксид. Суксид отла деньги. Да, онтон бы тох. То на ханук аны учей ханым осынат вот это. Ага, красана варта. Антон уже тох телефонар ломбар горы бутыры, ол кайнына тохтыру бутыры. Спонсор тақсы бутыры. Антон, туй материалы қалы бұрын тұған? Материалы темир, каркаха, ДВП. Бәатын сваркалы гет? Бәат сваркалы гет, ага. Бәат сваркалы гет? Команда бутыр бар тұл сваркалы ол. Ага. Туй темир, осы туй? Темир, маз, он тох ДВП. Основной материал. Краска, да? Краска, это вообще тох, это отдельная история. Специальный металл краска на бутом. Санды рыхамбайты тёрда, это тэнчи дэ барта дохасты. Они барта краска вырты. Катай вэта вэпэта? Банк это... по банкам атланар бы. Ну, тох, именно тугун продавайдерин курдук. Блеск. Металлический блеск. А он... тох, это... тугунан краска лапыт. Краска пультнан. Он угартуган, да? Но все-таки бюрбетю чай выкраскала, потом. Бартен. Ага, то кто воха. Он то ханар сырды, ханар харанга им было, но вот он коррекорат, да? А уже вообще это от этим. Бастам однотонна краска выхода. Ага. Однотонна, а у кенитен уже ким коста не товар спекален хаявута, кине художник. Ну, мне примерно объясняли там, не мне полухтахтен. Хем и бартыгер бен успей давахан. Ну, коста ол хая, он то хтревен кирим барта. Следы потертости, бластер соло. Ну, каракарлан тохтыр иди, баратын. Тэхэр аңар бұл күлі, ну? Баратын ете, бұндық оңғуыны, тэхэр аңар бұл күлі. В общем, үсі бар бұта. Үсі рейд, да? Ол тоғын күн. Да. Анту пайде күрі айты, негі оқын проекка. Дөсі ол проекке жегер костюм анды орса оңғылы бұта. Кем еқі Ильяден товарыс бір специально тоқты бұпыт. Кабинет тек қағып, салфановай. Ану кабинет қауыран кені оны именно костюм оңырар. Туынан оңырар ені? 3D принтер, Evafoam, она там... Еще байдик устюлят, я говорю, Аллах, деньях. Мастыка прототипа, она тоха, это простой байда. Evafoam, она он будет, на скоряк. Образ курдук, барин курдук хотя бы. Антон, и кис прототипа, полностью 3D принтер. Он распечатка ван, тугун подбирай дан, краскатан, краскатан, ну, подбирай да, вот это. Он, ол, холобра, ол, игиняң ата тоқ таңағай бәйті, тор таңасқы сұстын тұр арта өттті. Да, конечно, таңағам бұл оны кем мамады тек біті. Аха, мән материалтынды. Аху, мәне отық барын атылар болып бұд. Бұл маңның материал бар дейін, ол ең барта тоқ ата. Командный работает он. Еще байди. Когда ты даже на ходаре не какие там нас сонгрон курюн багарар дебилингу я кетен курюн мэрейден окудук. Бүгүн бу отут бирис чыгылага Хэллоуин жаробна. Окудук күндө көрөчүлөр билигин бийиги көрүп бүт Хэллоуинге ол бүтөр арас бир аникка кайдык уруйданан краскаланан таннан барарга. Балста келегелер бир тылы. Привет, Трин! Эйге саңаны Сергей рубриканы карауыт. Білерге күрдік бүгін оғалар самай күйтір бірахниктарыттан бирдестері Хэллоуин болар. Оны мен эйгіні иінна ден көкітірі білігінерекпен бағарабын, кені номну төрді сылын жону краскаларынан жарықтанар. Күнді күрәчілер эйге ханан иінна білігін күтталақ мекияштар холобурдарын көрдіруға. Бейге бастығы мекияш бұтығар ол сирейгер бастан сырдықтан алқауны консилер қаяды бұд. Қарақтарын мұнның күхіл қалан күйіғіна күйіғі жүйіне керемінен сұтты бұд. Онтың қағығыр қара қарандағынан
Он с Муяханом, турнут. Он на цветной линзах полохотна, манек талах обрагает тору, тут сарамирехатен сеп. Макияж перекрыть кайет, манна берет тюбер простой, повседневный макияж он студом, берет тюбер сердцами консилер тональный крем, Грименан оспун тудым. Самаяха, подводки. Эмейм анна маған қара цветной линзы кеттеққа ине обрығы тұғыры тұпсалықы сөп. Вопрос и так мартин, эн хан макияжный трекян салабкни. Мин хеттис класс кайм боло, мам косметичкатан кргетер баракадукта, ану кайн халаутым. Онтон эми подругалар бун, эми махтар бун краскалиретим. Онтон бу он тогосулга бичучугер, нукоди макияжный видео слудым. Он тукам таргамута хай, кива тукар бидете, шубайди бита ану густам слун халаутым. Онна бу Бибихалака и юна инджига юримбитин. Сидарда, чизирис поларгана. Ага, он так хайтах, джон краскалан халаукни? Ага, о, бастан, ну, мама хайерда, типа, эмиан краскала, тимири краскала, хайяй, майн, подруговорим, когда хайерда, бастан краскалан хайерда, антон, уже юрина мрамин заказ, уже, ту, хайлаховская хайер болуды. Он самый ярхан макияжен ханны гады? Самый ярхан... Ол ерінің артақпыны бағылаға тоқ жүзгі ярке еді. Жүзгі ярке етседі, нұрманыны көлемінде қадары ұрысы шовкалар кейін арғаны қосты. Техника тағында. Әчіге, инна аяқы ұлыған мақтал, айыр білі қаяқа бәнін сөбілер жалығар ұлыған сетейлері бағарар. Көр жатақ сәрсірдіңі күтірі саңаны білін, сәрген, көрсе қадері. Жайалық ол үсін тірейіне көрін асты бүдде қанада, Хотя нет, я бору болгарки, девятин, инде. Когда стоял, конечно, кунди доктор, беги, аялин, аньян, крюхпит. Если ты говоришь о сердцем, ближним беге аялин, аню, аньяхпут. Бластан аял талин надо, чтобы биттен алтадлы чиглататал. Ола ню було, а хан не гоню на нюрен. Без піхатувати. А, ен тох, блігін сахалитил лер таяган. Ти от картинка берілер, ол бір сахалитил болер. Тобі не мені бепіна, на, і кен тенган нюрен. Ано, кем тайба дакка, сіхе піттявікке, мені тунан, шокеринан, оқсані хевіт.
Ага, бастан кем они ры? Тайр. Бастан тон. Чан хагала. Ага. Дэрэм сенар бит билем нэр. Дэрэ тух тылай бу, твой бу. Бу бит тыл, де? Ага. Чаран. Сенар бит атан яқтыр, хэпті ағап беттерін. Чаран сплетне. Дэрэм. Ихит. Ага, тора хайдатым ба. Сахалы тылым, да? Мен айдатым бағалақ. Кем? Ага. Дэрэ? Эппетин, бир, икки, үз, төт, бес. Дәрі, сақылы тұл болықта? Сақылы тұл. Сплетіне екеме орыз сақылы тұл. Білбәтіп тұғыра тұғы. Сымыне сұрақ? Ахо-хо-хо, тұғы. Дәрі? Дәрі, бир, икки, үз. Сұрақ. Сұрақ. Хомойо хейн, сыға. Бұрында де, сыға де, сыға. Дәрі, дәрі тұлы. Бату батылсыз. Хайда да? Хо-хо-хо, хайбада. Ай-яааа! Сайда-сайда. Тух, ихит бұтты да? Эппетай, ихит аа? Ихит та. Ихит тен. Коғылбыр өте сақылы ихиттер, оны те кене әтер дену, куғанын істер. Ихит аа? Айда әне хүмей бай. Тәуін. Тәрі бар әнеққа. Мұны сықылы тұғды. Аха. Мен таямын ба де? Аха. Тух. Таңас, таңас, тоқ қапылы, бі сап тоқта, раса енді. Сақылы тұл. Сақылы тұл. Бір, оңы тұл. Жәрі? Екті. Үш. Түй, Төт. Тоқтат. Бес. Сик. Алта. Сик бұтта? Сик та. Аха, сик. Сик, аға. Сик да? Сик те? Сик, аға. Хоу, это тоқ те, таңас сик еде. Таңасы сиктен аттылар, он эти хапылы сиктен хасырды ке, а? Угу. Ага. Тай батын, дәрі халғы бара не ауды? Атак, хай құмардым. Ага. Бара не қа. Дәрі аял тая. Угу. Хүс қартыс көбіт? Ат. Ат. Кеме ете? Иван Маск. Ага. Қатшы, оны чоры. Оны тоқ петляде. Угу. Дәрі тұгу ете? Тұғы біте олдар ейінді. Да. Тұғын етті өз білай бұл. Дәрі тұғы болуын сөбі үйді? Тұғы бұл? Бұ. Бұ. Бұ барты бит тұл болықтақ? Білі бұл. Хатшы монеты, оны тұғы Иван Маск. Ағылы тұл дәрі? Петля. Дәрі бір, екке. Үз, төт, туту да. Бес. Дәрі? Туту, туту, дәрі бәбәмін. Дәрі, бит тұл әтән көз. Бұ? Бұ әді? Бұ әді? Ауды тұқ сығына айты Илон Маскын. Етеке? Тұқ та сығына ұқпашы. Кенегі тәрі сығына қатшы бар. Мен білім мұғалақ әппетін. Тұқ та? Тұры бұлақ, байдақ. Бай, да? Бай денділ бұтта. Бай. Бұ байыр? Бай. Қатшы бай, оны етек бай кей бұтта. Бай. Бай деніп еті. Да, хөпкетімді бай. Хауан құтылдың бұл. Дәрі, рейін ұл. Атен сайық сүйге қайыпқа. Түр. Бәлімден пәққа. Түр. Айым! Дәрі, бара не қа? Ай, түр! Ауғыс. Ауғыс. Ауғыс атайсын. Дәрі. Дан-дан-дан-дан-дан. Тух, арыон орор. Тух, тен те үйне айтай. Подсолнух. Тура мем, он эти сериал, де? Остаться в живых. Тух, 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 атай. Күн, не күн хоқ, енді, не атай. Сағархай, енді, мұдақта. Арағас. Тота, білін де? Бұншы біз понятия. Білін айтыз тұғын? Қанды кейінен? Білін, аға. Қанды кейінен? Енді. Енді Ленада Ди Каприда. А. Әп-әпім ұрысты. Тәрі... Атак, тұр. Кем тұрыр бұт өте? Халк. Тәрі мен әппетім, тұқ, айылға. Мұрта айылғы да. Тәпкеті да? Тоқтары.
Эпитерин көрекқа? Эпитерин көрекқа? Бұртын көрекқа? Ахо-хо, үтіқтір өлейін. Ахо-хо, пейті атында бейті. Ханы? Пейті ары ден. Ааа, ары типа. Ары ды? Ары ғарар айт. Ааа, учылта остров ары ұлайды. Ары, ары, ааа, арыға түйелер бұтты кенелер. Сесеп. Хапкетіна. Халғи орын еққа. Мен тайымды әнді? Мен тайым. Әнді? Ага, әнді? Сейлор Мун. А, сеп. Айдетім. Дәрі? Тұлқыты. Указатель. Дәрі? Түй бұ, әнді мультик ең тұры. Мультик, Сейлор Мун. Бөрі? Бөрі. Қонна? Ұйылуыр, де. Тарбағанан қайыда. Знак. Дәрі? Тох, түгі, түгі, түгі бұ. Бастан қателім үшілдің тайықаны. Ұйылуыр? Указатель, указательный пальцы. Сейлор Мун. Үйер тарбақ. Үйер тарбақ. Түгірі үйер не пайды? Лост. Знак. Дәрі? Бір? Үйер. Үйер. Шапты? Үйер ді. Үнді. Сол. Әне тұқ. Адрес. Адрес әйінді. Әмін нұчылы кәлі албыттылыйында тұғыра. Тұғы, тұғы, тұғы. Үйер болын. Үйер. А, тұқ, үйдіңа. Әй өлкі, әддәтім ә. Әп, тұк, Үй. Әп. Сұлыс. Әп беті? Үй. Үй әп беті, ә. Үй, Үй, типа, Үйәр, тұқ, атын қандар барын Үйәр. Дәрі? Халғы өрі не? Қабілеген мен де? Құқсыра олым, ә. Тарбағын бәлім тұрас. Тәрім, ә. Геройдар, әйінді. Супер геройдар. Енді. Түгі де басты күй, тұқты. Чоқты. Джокер. Чоқ. Чокер. Абым күлбүт. Күлбүт тұры. Тұқ. Қас мүйтет әпеттек тәті өне. Енді. Бәрін ұққыларын. Әнбейді ұшыген. Енді. Контролер өмін. Дәрі. Тұқа біте болдыр. Әм білден дұтын? Мен білерден ату. Үш. Тұқ бұғал ақты. Төт. Бес. Герой енді. Әппет ханым. Тәрі әппет. Шутка. Шутка да? Тұқ та. Ау, сақылы да ақты ақын. Сақылы да? Тұқ тем олар ей. Ту-ту-ту-ту-ту, күнде да оттыр. Мені петем. Білемін асыр жа. Чоқ, чоқ бұдақ. Шо-шо, чоқ да? Түгі. Күл. А, сам сөп. Атыстағы бұдтыр, арыл бұдын. А, қажы күл бұдты те бастығы. Оны те күл бұла алла бұдты бары. А. Сөп-сөп. Мені күл алар олар, да? Аға, күл, халғы өріқ қаты. Дәрі? Түй бұ, әнді? Түбі? Мей. Уу. Тұқтен бады, көтетек қойып еңден бады. Эмоция? Дәрі тұқ болын әбей? Тұқ. У. Те колодец те. У. Колодец на тох срай. Мен билдим. Чок кайда, мұрыстой да? Мұрыстой. Тот хин мұрыстой, бағалақ. Эмоция. Тоға у она тебе сыгынақ кеге да такой датым. Тепчети беремін. Тебе оны у де. Мей. Тыл үз бүк отын тұрар де. Үз бүк олақ бітті. Аха, из букола. Дәрі? А, да.
Дере. Дере, дере. Тох полон себе. Уну хайлер идти. Ихеллер. Ихеллер. Ихеллер, да. Ого, вообще ихеллер уну. А. Уну таранер. Таранер. Ну, тебе где? Тебе. Тепсти берем, да? Тепсти. Уну хайлер? Ихеллер. Суналар. Ага, ванна. А то вот это каянер, это холодец на каянер. Таранер. Таранер. И не тилер, да? Он Гимна, да? Гимна, точно гимна. Артистатом и не. Та, бубит, я хотел бы поглах, ага. Хотя бы ты иди, то я хотел бы не видеть, как они хотели толлер. А ровно толбутын да варды. Бутте, она. Бутте, бутте, ага. Бутте, я не устал пухата. А то я тухар картинка варды. Халги варды, да? Бутте. А то беремя бит, тух пота. Шанс перехать. Чахай, чай, достойно. Тотан бары дағыны беретек бұденнады. Тарай күнде көрәтшілі бет, күлгас тоқталу көнеттен бейгеме аялын салғы түміктүр көпсетті өтер керек бет, бейгеменнен бергі болын. Чай, ал, олу күнден әнтерегіне ән жарықтанар жарығын, ән тоқ тегініңін етек осыплай, жоны түкті әнік анығы әйгіне әнік үтіктәйін әнікілі әқту білген. Жон түкті қайеді, оңырықтыра да, сайды да, мәнігі қаға қайырігер? Саға қайырігер сайды, кеквест бар, ол ойы. Қолы бұры білген түйе бақ кейі ән күлдік оңырығы? Сен білі аңды жон түр? Білен, аға, бары бейі бәбәрдің күлі кәстәбет, оңыры жонар. Бұны, например, Илья орыр, косплеер, оның нұқ жадыны ме косплеерлер балыр. Әме для себя хобби күрдік жартына бар. Бейі бұны тұқпыт, сылбыт бұны на заказ оңырары. Костюмдары. Ага. Итак, блиндан ортуут на заказ, по России это вот, он на Бусахайрген ортуут. Угу. Любой... По России это вот-то? По России. А Россия днен джон хакастыр, бэхэдни бляллэр да? Это заказ товара, ага. Ага. Именно Инстаграм оно хайр, подтверждайдер. Ага. Хас подписчик тахны? Он никитэн читэш бо. Он никитэн читэш бо. Ууу, балай дэвитте. Оно хакастылар, оно вен колабора... Мен оңырабын, ман хатавын, оң бапын дейін барын дұхаддақ. Ото бейі бартын оңырақты бұд, заказ тауытырын. Оң олеген әлбәк методиканы өрті әжі бұд. Например, білеген гримы пока кәйліп үшілік. Оның үшілі өрті әжі бұд. Силикон грим. Сөп-сөп. Тәттен тұх қолы бұра, бұ жарығын әйеқа бәғар түгі. Енекеге үлен болар, әбетер әме хобби Үлем оны хобби. Бәрін сөбілігін. Сөбілен, аға. Қолы бұра, кем бағар ұнық болан сөпті? Әбет әрі өрінен қаян таланнақ кейі бар болырды. Талан тен бары болуды, но, во-первых, бұны тұқпы. Кем өтей? Үсерні тұрттен. Кейі үшелді кәтчілен ады. Әті, например, спортсменер әтчілерлерді. Оны жы күрдік бардыға әтчілеқін ады. Время уделяйдан олеген кем бар, туы бар сақтан сөп. Ачаға қанық бар кейі, қанық бар жығылаға? Үшой болын сөп. Үшой болын сөп. Үшой бай қазатылары етті біт. Жара, бітек вопрос, бігі нар ұғары ұтығар нар ұйыта бұд. Жол ден әйеқа түгі? Мен білген жоғынан так жартын әжемін. Здесь сейчас ты. Блин, бубо утро тух бремя джоуд. Миханор. Хайда хул. О, это тухтин. Хахана мит манник. Будущий манник полу один купе хаблинг. Это бубремя уже джоуден.
Бу блин боутрар эхе хасабыте. Или ме хасабыте боутрар. А уже чов. А так, хорохтор боуны будущие күтәрләр. Или же тухра хаханамет. Ванык хачи капиген нафана, анык болу оден, анык жол болу оден. Ану потах билеген бу процесс жол. Именно процесс. Ол бастар билеген бу беге оларор кеммет. Да, бу жол. Уйна сайда аяр тутар кеммет. Бияха бу жол бут болар дияне. Ну, жол бут, ага. Отак, бен қаханда ғаны хатта күдашын оғады мен тугарылы нақпына, мен қыртык жолыну. Хо-хо-хо. Процесс именно. Процесс именно ханы кірі стадияти дәхана жолуақ болуаным отак. Барда жол, короче, кеге тугынан жартанарын, например, хабилюр боланы озор жол бу, жол бу. Процесс жол. Жара, беге көрәтшілер бетігер ән тугу Белых тигин, белых унаган, да? Ага, бей то куда опыт, он на тох шлем, штурмовик шлема белых тигин. Бли звездные войны, да? Угу. Ага. Тох кто нам мог лутен, тукан? Тох Ева Фом, ким резиновый материал, пенистый. Ага. Еще ба, я когда ты белых обид, бейвит он не рубу поло. Ага. Чего на тон? Тох тен, блинги. Инники оголорго, эн кудду кемия багар сайдыхтырын, улатыхтырын багар оголорго бэн тылгын этэрэ, тух тихын, тух тен этэй. Именно мен жартыны бұл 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 не обязательно было на урдукюрах и урдукирер. Обычно, мен, например, ситуация урдукюрах кирбитим, но брагас битим. Просто мы бьем был бахачитим. Олегин бьет, хабилю джелат на барахатан. Эн колобора блин зареграрен, эн хабилю джелан? Но мен специально ему того. Олегин еще идут толку идан, блин специально снрыгальбах. Олегин ханык пар юрага на барахасеп. Хобби, любой хобби на барахасеп. Олегин дельби хаян, хобби на жертву. Он хобби, где юрех пар было. Джаб Махтал, аял худях интерьерней кепсянин, логон тугунан, улетин тугунан, он оттам билеген биеге тухка киребит. Кайлуинга сыганнах, күллюлях биеге рубрика бутыгар. Сейчас Сагахира. Барибилер гитин курдук, алтынни оту пириш күнэ джабукэлле олабетер Хэллоуин. Онын себестен минихи кепсепын багарабын, а багалах кине сюрин героя болан халлақытына кайдах баяғытын туттаргытын. Чай джабитер кире хайын, чөйдік көрін. Бу аспытыйга хангаримонна митербіппет олихин самай сибехей состояния тэртурар. Онна корат кине олихин табыгастақ. Шо бачи? Точип чуваны так? Мне лар тоже рыбал батер, тухара ты себе бить индилдер, но он не гена дима. Тухтыга. Тут соседтер ин было, бэм мне был бэпу. Хоп, ладно. Аллах Аллах, кине кара гутигар. Тен жук тибай бухарын ларди, он тон мин сохи буту махан. Эхе мне было, он а давай кару хай. А так тухар чеп чего ане? О, чем бу жага тоже рыбал бат, тухара ты себе бить, кахи себе бить индилдер. Эх, батер. Джон қағата атағына тағаджы хилле еді. Көйін хилле бәті болу? Да, кәбәт. Кем әресі сыр боллағына, оның манан бірағаталаң бұтағдыр күрді. Кода неңет қайығымаң, оғыттақытына тұрық саңғыт хетері барың. Маньяк әрі бір болу де, әлбақ болаңын бағар тоқты тоқыт. Олғының барың наға керемен, бір кей бар боллағына, тоқтотар Михалым, Михалым, меня этим бэгэм.
Бэгэм мине хэтэн. Кодом, кодом. Ага, сэп. Алло, полиция. Кодом, кодом, кодом. Тихо, кел, кел. Сыха, успай, да. Алло, полиция. Нина баха кэрдэр. Алло, полиция. Алло. Алло, алло, полиция. Беги сирит. Озвалта. Кирин, пожалуйста. Мин, высажа. Алло. Мин, абаха кирди. Полиция. Пиццерия едим, да? А, Миха капричо за та, пожалуйста. Алло, алло. Алло, алло, мин, абаха кирди. Настя, да. Привет. Здраво. Хай. Алло, алло, полиция. Мин, абаха кирди. Да, как говорю, да? Мне говорят, что сот. Ага. Вон он на кнопках. Ага, все ли? Ага. Дима, вот сюда лыха навари. Дебесим? Кербесим, да? Ага. Хайде, чакар дюйта. Ты куда дюйбал, пати? Чатар хайде хачага. Эн он навар, эн ман навар, эн он навар, мен он наварю. Ха, пардот. Димана кардюк так на варен. Ох. Энгар бюджен? Ох. А чё она торгаха будет? Ох. Бары бинги барахари. Качета она и. Барахачи бинги. Бары на баса сам. Былыргы былы бы кинега. Дагат билбет тылгыда сырлу болагана. Ага хата аман. Тюй бу. Хургай. Ой. Хатхадда. Тухталай бу. Эй. Экзорцизамусте омнус мин спирту, омнус сатаника потесту. Хай туда. Ту кто иду? Плохо. Эгэ. Ах, покинь. Жегетер кимді соқ болағына, онына жекте тастар кәлір бұлақтырына тоғыны бербек келе барағаты. Котан қалын. Күпті ғейте. Чекибис. Уууу! Тох каракыгай. Энник куаган түбеткалерге түбесі құттен әрнебен әйдің күтта Дәріков Тимофей Хэллоуин күтін үшедік атарын. Түмік бүтігер мақтаных бұтыта смарт библиотекаға қорып бұт кенегер тұрар, бағылысты маңық келіңіт билет ұлыңыт қаған бағар, қанның бағар кенегені ұлыңыт ағы қытын сөп болар әйеға. Бағылысты кәліңіт маңық сыннянын, өйерінін. Оныттан санатыбын, беға ir.nvk ден YouTube, Instagram қаналлақ бұт бағылысты керіңіт сұрытын, розығырыштарғы қыттын бегіне көрі кәті сылджын, оныттан бегіннен бірге олын. Көрсек қадылы. Thank you.